Pessoal, muito boa tarde, muito boa noite. Hoje tem um live super interessante. Lista pa partidos político PAICV, MPD. Dentro de PAICV traze dimissão em grupo ali na Brockton. I lista di MPD sta Iron Iraki, géra. Nton, é kel-li ki nu sa ta ben pâpia i tanbê un kuza inportanti, PAICV faze un kumunikadu pa transmiti ki dja substitui kes tudu algen ki pidi dimison. Ok? Kel kumison ki pidi dimison dja sta substituidu. Un líder é si ki ta funsiona. Tudu algen konpartilha es vídiu li. Un líder, un líder ka ta brinkadu ku el. Un líder ten vizon di futuru. É ka un grupu ki ta ilimina líder. Nhos ta ntende? Líder ta ser iliminadu pa otus partidu, pa otu grupu rival, não pa dentro do mesmo partido. Nton, é kel-li ki é vídeo di oji. Nu sta ta ben faze balansu i análise ki PAICV dja tene ses lista, kabesa lista tudu lansadu. Ningen, nen na Europa, nen na Amérika, nen na Kabu Verdi ka pode ku kel lista li ki foi fetu. Lista foi fetu pa responsáveis di PAICV na undi ki Francisco Carvalho toma ses disizon tanbê. Nton PAICV sta armadu. Ago pur enkuantu ki MPD ka sabedu modi ki lista sta. Pamodi sta Iron, Iraki, Iron, Iraki, gosi goi ku Israel dentu di MPD. Pulítikus di Kabu Verdi, es es kre vive na vida boa. E ami N pensa ki pulítiku era pa ba difendeba povu, pulítiku sa ta ba difende ses interesi. Kel-li ki kel-li ki é país propi. Meste kriadu lei di poi pulítiku na kadia. Kel-li ki Francisco debe kria óra ki nu ganha. Ok gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha vídiu, ben konpartilha. Nhos txoma minis, txoma minis. Iran ka sta na géra. Iran, é Iraki ku Iran ki sta na géra antis, gósi é Iran ku Stadus Unidus di Amérika, ku Israel. Ambrosina, abo nton bu ka sabe notísia, é ka Iran ki sta na géra, Iraki ki ka sta na géra, Iran ki sta na géra. Gentis, nhos konpartilha pamodi MPD ka tene balansu nen pa un lista. Nen pa poi un lista. N tene uns uns post muitu inpurtanti pa nen papia del. Muitu inpurtanti. Nhos konpartilha, tudu algen konpartilha vídiu, pa tudu mundu konpartilha vídiu, purki MPD ka tene ka tene balansu pa aguenta ses lista. MPD dja bai. Mpd era uma vez mpd. Dja nhos konpartilha, N so ta konpartilha un bes, ok? N so ta konpartilha, N ta pidi pa nhos tudu konpartilha. Tudu algen konpartilha, N faze un análise di sobri pulítikus di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi, es es forma, es es pensa ki entra pulítika é un prufison. Txentis, pulítika é ka un prufison nau. Anho nhos, nhos, nhos ka kre ba nhos trabadju ki nhos forma nel, bo nunde nhos ka forma na pulítika. Anho nhos ka kre sai di nhos ka kre sai di diputadu, nha jenti. Kel-li ki é afronta propi. Li ki nhos ta oia país na ki stadu sta. Gosi li, pulítikus sta más di ki propriamenti artista. Mi N pensa tudu algen kre serba múziku. Komu Salemi ta faze múzika, gosi nu tene monti algen ta faze múzika pa Francisco Carvalho. Nton nu tene monti konpuzitor. I Fátima dja faze múzika, Ti dja faze múzika, é un monti di algen. Ma pulítikus go nau, pulítikus go es es kre xinta na mama pa-s mama. Ago, país, oia mo ki país sta, inda nhos ta briga xinta na puder. Gentis, nu ben kumesa nos live, ki é muitu inpurtanti, nu ben kumesa nos live pa nu pode da nos pasu pa frenti. Nu ben kumesa nos live, gentis. Nhos konpartilha, nhos konpartilha o másimu, nhos konpartilha o másimu, pamodi é muitu inpurtanti pa tudu algen konpartilha. Tudu algen pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Txoma minis, txoma minis, nu ben xinta li nu papia un kuzinha, pamodi guvernu di MPD el ami N ka sai si é guvernu ô é ka guvernu. É un partidu, ami N ka sai si é partidu. Nton, N kre fla nhos tudu ki sta li si li, MPD na mau kaminhu. Mpd ka tene izénplu di da ningen. Mpd ka pode faze un lista pa ses reprizentanti na es ileison. Kel-li ta ben fika ben klaru, djentis, el ta ben fika ben klaru, el ta ben fika ben klaru, xa N poi li na live pa N pode kontuina ku nha live, pa nu pode debrusa sobri es li, ok? Djentis, é ku muita tristeza, é ku muita tristeza, nhos obi li, é ku muita tristeza ki nu sa ta odja es stadu pulítiku di Kabu Verdi, na undi ki nu ta odja pulítikus ka kre sai di la. Es es pensa pamodi la é di ses kaza, la é di ses, la é ses loja, la é ses nogósiu, la é manera di es faze dinheru. Nau, é ka kel-li, é pa ka kel-li ki nu meste pulítiku. Anos nu ka meste pulítiku pa ba faze karera di diputadu, nau. Anos nu meste diputadu ki ta luta pa koitadu. Nu meste diputadu ki ta rezolve prubléma di kumunidadi ki ileje-l. Nu meste diputadu pa disliga di partidu pa pensa na povu. Anos é kel-li ki nu meste, gentis. Nu ben pega primeru na kel live li pa nu dibrusa sobri el, ok? Gentis, pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, ok? Pa tudu mundu konpartilha. Txon é keli kuzê? Alberto Mendonça, padre na rua. Mi kela nka tene tempo pa kes dodisi li. Gentis, ami nka tene tempo pa dodisi es kuzas di Cabo Verde. Cabo Verde sta só na dodisi di e, e dia das mulheres, keli kela, di mulher cabo-verdiana, poi polícia passeia na rua. Ami keli na mi ka ta faz nenhum sentido. Kela, kela ami nta txal é mais é filme. Na Merka nu ta oia polícias li ta trabadja, mi nunka n oia polícia na nha zona ta disfa, ta, ta faze tudo kes bate pé na txon, anda keli kela ku arma dentro kau. Ami kela, ami kela, ami nka sa ntende N ka sa ntende nha téra. Talvês kre dja N sta na otu mundu. N sta na un mundu más avansadu. N ka sa konsigi konprende nos téra. Nu tene prubléma pa rezolve ka ta rezolvedu. Nu ta fika go ta poi go dia das mulheres, poi pulísia pasia na rua, kanta, anda na rua, tudu algen ta filma, ta kel-li, kel-la, kel-la. Dja nhos obi kriminalidadi sa rezolve? Nau. Ago nen kumesa nos live, ok? Nen kumesa nos live. Nu ben kumesa nos live. N tene li sini djentis pa nhos odja. É un post muitu inpurtanti ki é MPD i PAICV, ok? Na MPD, Mulheres de Santiago kria movimentu kontra diskriminason no MPD. Primeru nu ta kumesa ku MPD, ka sin? Ka nu ta nu da pa PAICV. I MPD ka ta diskrimina mudjer. MPD el é un partidu ki ta diskrimina tudu. Koitadu, duentis, piskador. agrikultor, pexera, rabidanti, tudu kel klas más disfavoresida ki izisti, mpd ta diskrimina-s. Nhos repara, mpd ta diskrimina jornalista, mpd ta diskrimina kondutor i taksista, mpd ta diskrimina kondutoris di otokaru, mpd ta diskrimina doutor, infirmeira, prufesores i i pulísia. Mpd ta diskrimina tudu i tudu i dentru di kada un na se parâmetru, kada un na se vertenti, kada un na se ministériu. Dentru di mpd ten diskriminason, é ka diskriminason di mudjer nau, é diskriminason total. Si abo é Silva, abo é Correia, abo abo é Santos, abo é benefisiadu dentru di mpd. Si abo é katxorinhu, abo é, nau, abo é diskriminadu nau, abo é keridu. Si abo é katxorinhu di Ulisses, si abo bu ta faze tudu kel ki Ulisses kre, evidenti ku ta promovedu. Nton, mpd faze un lista ki sta li na géra, li ki nhos ten poi mpd sta na un keda sen parakeda. Dja nhos responde-m, Iza ten kapasidadi di ser diputada? Nhos responde-m. Iza na parlamentu ta konta mintira, ta insulta algen, ta grita. Iza ka ten kondisons di ser diputada. Si Iza sta na PAICV, dja skoreba kel a muitu tenpu. Agora, mpd, sima sta fla, pelu frutu se kunhese árvore. Ami N sa dimira algen di mpd ta briga pa Iza. Gentis, Iza ka ten kondisons di sta na parlamentu. Pamodi ki na mpd, algen di mpd gosta briga pa Iza? É pamodi mintroza? É pamodi brigadera, é mandadera di boka, é fla-fla, é insulta, ka ten respetu, ka ta madja se boka. Iza, Iza ka ten kondisons di sta na un parlamentu. Iza ta grita, ta insulta. Iza é un diputada ki fla algen ten, pamodi es ten ki, mo ki fla? Algen ten di ka para nau. É inposível Francisco es ta ami kel N skese kel spreson nhos lenbra-m na live Iza fla Francisco ka pode dexadu ser primeiro ministro é pamodi kel-li ki nhos ta fla Iza ten ki entra na lista di mpd ami N pensaba nu ten Edna ki é más formada ki el. Nen Edna nu ka odja. Mpd ku tudu mudjer ki el ten intilijenti pa algen sa ba briga pa Iza. Nha jenti, li nhos ta odja grandi prubléma dentu di mpd. I dispos tanbe, Janine Lelis é ka setadu, e foi rikuzadu na sal. Sal nega se filha, Ulis panha-l pô-l na praia, Santiagu Sul. Abo si bu se ilha nega-l, Gentis, kel-li é gravi, ah. Si ilha, gentis, kel-li é tristi propi. Abo é negadu na bu ilha, agora go bu ta okupa spasu di otu algen di kel otu ilha ki abo é ka di la. Mpd go ken ti viu ken ti ve. Alcides de Pina, Luís Carlos. Anhos é vergonha Isa Costa nhos moku anhos é vergonha propi Abraão Vicente mo nhos é vergonha propi pa Janine Leles la di Sal negadu na se ilha pa Ulisses panhal pa tra nhos pa poi a el. Tanbe na mai. Ago, ma, ka nhos ben fla-m pamo mai é Santiagu Sul. Ma é ka Santiagu Sul. Santiagu é un ilha, Mai é un otu ilha. Joana Rosa era diputada di Mai. Ami N ka sa persebe, dja N dze li. Mpd tene un grandi konflitu di entendimentu na mpd. Abo si Joana Rosa é diputada di mai, ago mo ku ta transferil pa ser diputada di Santiago Sul? Ami keli nka sa ntende. Gentis, keli keli é kritiku. Kuzê ki nhos ta fla-m? Gentis, nhos fla-m li, kuzê ki nhos ta fla-m? Nhos fla-m kuzê ki nhos ta fla-m. Modi ki un diputada, Joana Rosa ti inda é diputada di mai, kabesa lista di mai, ti inda, pamodi mandatu inda ka tirmina. El se mandatu tirmina, Ulisses panha-l pô-l sugundu kabesa di lista di Santiago Sul. Nhos responde-m. MP tene problema gravi, ha? Abo diputadu di Ilha di Mai, abo ta abo abo na e sa dizenpenha el e ta dizenpenha funson di diputadu kabesa di lista di Mai, el goi sta na lista di kabesa di lista di sugundu kabesa di lista di mpd na Santiago Sul. Nhas fã si keli keli é fresku propi mi keli nka sa ntende. Santiago ke ilha mas populozu ki ten. Santiago sul é ilha ki é zona mas populozu ki ten. Bu ta panha norti ku sul, Santiago sul é mas populozu di ki Santiago norti. É ten mas populason di ki Santiago norti. Pa tudu formadu ki ten dentru di Santiago sul. Tudu prufesor, tudu prufesor, tudu injinheru, tudu arkitetu, tudu advogadu, tudu ta sa, abo sa, abo praia ta konsentra in, maior numeru di intelektuais, prufesionais, kuadru superior é na praia ki ta rizidi. E ta faze parti di Santiago Sul. Modi ki Joana Rosa, diputada di Mai, Dja el nomiadu futuramenti sugundu kabesa di lista di diputadu di Santiago Sul. Kel é un prublema pa rizolve. Si kel prublema li ka rizolvedu, mpd sa ta ben panha un maior dirota na stória di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Mpd sa ta ben panha maior dirota na stória di Kabu Verdi. Purkê ki N sa fla nhos kel-li? Para, bo é ka bo. Purkê ki N sa fla nhos kel-li, gentis? N sa fla nhos kel-li pamodi Praia ô Santiagu Sul ka ten ningen di mpd pa okupaba lugar ki es ba poi Joana Rosa. Joana Rosa ta fika la mai sima sta. E ba roba, kuzê ki mpd sta faze? Es ba roba spasu ô lugar di un diputadu di Santiago Sul. 2, Joana Rosa y Janine Leles. Kel-li goi fresku goi, gentis. Gentis, kel-li goi fresku. Nhos fla mi ma kel-li goi fresku. Di kel-li goi, di kel-li goi N ka odjaba. Nhos obi li, di kel-li inda goi N ka odjaba. Xa-m odja li, gentis. Di kel-li goi inda N ka odjaba. Modi ki un diputada en plenu izersísiu, en plenu izersísiu di diputada di Ilha di Mai, a Joana Rosa é, é el ki ta difende Mai, é el ki é diputada di Mai. Gósi li é Antonita Vieira. Joana Rosa go ki sta kabésa di lista, gósi go dja el bira. Joana Rosa ten dos nasionalidadi krê, ó el ten dos rijion. Ó el ten dos ilha e dos konselhu. El nase na Nosa Sinhora da Lus ó Nosa Sinhora da Grasa. Joana Rosa nase na tudu dos. Kel-li ben xuxaria. I sima nu sa ta fala li, gentis, mpd ka tene lista. Kel-li ki é prubléma. Menu staba kabésa di lista i Máxima Moreno pega duspi Menu nun priti. Menu gosi li, menus sai di 100 pa 0. Menu gosi li sa ta multa ti galinha. Nha jenti, mo ki N ta, mo ki N ta koima galinha? Modi? Mo ki ta koi di. Tanbe N kre fla nhos un koisa mutu inpurtanti. Menu, menu, ami é tékniku di ekoturismu. Jenti, xa-m ben papia ku nhos un koisa mutu inpurtanti li. Menu, kanta bai na, kanta bai na PAICV. Menu, ami é tékniku di ekoturismu. N kre pô-u lánpida, menu. Deus ta djuda ku ta oia es live li. Anhos é un banda di besta. Na mai tanbe ten kes besta, kes besta des algen di mai, kes algen buru, sen konhisimentu, ta da pa intilijenti. Mai, ilha, nha ilha Djarmai ten un monti intilijenti sen konhisimentu. Xa-m splika nhos un koza li. Menu, Santa, Son Miguel é un vila rural. Xa-m splika-u pa enkuadra-u na turismu, purki nho nhos ka ten konhisimentu. Algen di mai tanbe, komu ami di mai, nhos ta odja-m komu un algen, ker dizer, mo nhos ka? Nau! Gentis, kada galu na si pulera. Ningen é ka más di ki ningen, ma mi N sta na nha pulera, ma nhos sta na nhos pulera, ok? Ka nhos pô-nu na mésmu pulera, ma nu ka ta xinta djuntu, ok? Xa-m splika nhos un kuza li. Óra ki abo é di un zóna rural, má i tanbê é rural, ki ten porku, galinha i buru, kabra, kel-la é parti di un produtu turístiku. Xa-m splika nhos pa nhos poi lánpida na kabésa, pamodi anhos é un kanbada di ignoranti menu. Nhos odja, abo, galinha di Son Miguel E nase na São Miguel, e ta vive na São Miguel, e kria na rua, e desdi pasadu, e storial, e konxe rua, e sabe mo ke ta anda, e sabe mo ke ta kume, e ta kume produtus ke ta enkontra na rua natural. Nton un turista, ora ki bai i bosta galinha, bosta galinha e ten e ekulójiku. Bosta di buru é ekulójiku, e ka ta dizikilibra meiu anbienti, é ka lixu, é strumu. Sabendu ki bosta galinha é inpurtanti pa fertilizason purki é xeiu di minerais, proteinas ki ta bai pa terenu, si sa planta e ta pode, é moda un adubu. Kel é un. I galinha tanbê ta da ovu. I galinha tanbê é un karni ki ta kumedu. Ok? Abo, óra ki un turista sta bai pa Santa Cruz ô ta ba Mai, ki nu ten buru ta anda na rua di noti. Gentis, nhos intende un koza li. Abo, un algen di Paris, E ta ba, e ta ba ti txiga la kel-li, e ta São Miguel, óki atxa un monti galinha na rua, el é kel-la ki é se beleza, el é kel-la ki e ta dimira. Anhos é un banda di ignorantis, nhos ka ten konhisimentu. É kel-la ki ta da-l pa el faze fotu, é kel-la ki ta da-l, en vês di nhos tinha na, na kada lugar un kuzinha di midju, prindadu ki algen ta panha ta da galinha pa faze, pa bende imajen, sima na, ten un país si, na Ázia, ki, ki Produtu turístiku di kel país é makaku. Makaku na rua. Makaku, pamodi kel zona é un zona ki makaku izistiba la muitu ténpu. Nton, es ka, é na Índia, axu, es ka tra makaku di kel zona nau. Makaku idukadu pa pode sta na meiu di algen. Makaku ka ta morde algen, makaku ka ta salta algen. Tudu algen ta konpartilha, ta kre faze fotu djuntu ku makaku, pamodi é primeru bês na se vida ku un inglês Na Inglaterra tem makaku, na Londres tem makaku, na Paris tem makaku, só se for jardim zoológico, na Noruega tem makaku. Makaku é di klima kenti, tropikal. Nton tanbe galinha, abo mo ku ta atxa galinha na Paris? Ao menu, risponde-m, modi ki bu ta atxa galinha na Paris? Modi ku ta atxa buru di mai ta anda na vila na Paris, na Amsterdã? Nhos responde-m. Pô, mi é tékniku di ekoturismu. Anhos é ton ignoranti ki en vês di nhos inverti kel produtu la pa ten más inpaktu, kuzê ki nhos ta fazeba? Spasu ki galinha ta staba avontadi. Galinha ka ta suja rua. Galinha ta kume, ta kume barata, galinha ta pega ratu, galinha ta pega tudu insetu. E ten un ekilíbriu, e ten un sustentabilidadi na ekolojia. É ka toa ki galinha izisti nau, galinha ka izisti so pa kume nau, e ten se funson ki Deus fazel. Buru ten se funson, ratu ten se funson, makaku ten se funson, pexi ten se funson, águia ten se funson, pardal ten se funson, muskitu ten se funson, i, i moska ten se funson. Nha jenti, anhos é ton ignoranti ki nhos ka ten sentidu. Li na Merka, bu ta paga Pa bu ba odja galinha, bu ta ba jardin zoológico, bu ta odja vários tipos di galinha di monti país do mundo. Ta pagadu pa ba odja galinha. Agora nhos odja, N bai ku nha mudjer, pamodi el gosta di buru. Agora Alex ten ki paga pa ba, pa ba odja buru ta zura. Ami gon kria dentu di buru, riba di buru. Mi N tinha buru, ami Gente, mo mundu ten volta. Na mai tudu kaza ten un buru. Na mai tudu kaza tinha un buru, era obrigatoriamenti. Buru era un meiu di transporti, era un bonberu. El ki ta karega agu, el ki ta karega sal, buru ki ta karega saku di midju, buru ki ta karega tudu kuza. Abo buru era un karega duenti, karega mudjer grávida. Algen na se, buru era un, buru é un meiu di transporti. Algen na mai Pobri, mizeriável, sen konhisimentu, sen trabadju, envês di es priokupa, makaku ta sta na jardin la na Noruega, pamodi é la, la es ka ten makaku, makaku lebadu la pa es faze dinheru ku makaku. Abo na Calheta, São Miguel, makaku, ô na Santiagu, ten txeu makaku ki sa ta distrui agrikultura. Pamodi ki es ka ta faze makaku un produtu turístiku? Pamodi? Turista ka ta kre xinta pa, pa, pa sa, pa sa ta odja un makaku, un família di makaku ta pasa, un grupu di makaku, un kumunidadi di makaku. Faze kaza di makaku na txada, odja si ta ten kumida pa distribuídu pa makaku. Propriamenti turista ta invisti dinheru, turista ta bai ta paga pa pode odja kes makaku. Ta kunpradu tudu produtu ta dadu makaku. Ten, ten tanki di agu pa makaku bibi. Makaku, ku tudu se kondisons, e ka ta invadi sosiedadi. Agora, kel é pa menu, kel é pa menu ki N da-l dos, N da-u so un noson pa bu ten. N ka sabe nen ba fundu no, pa nu sa ta fala di lista di pulítiku. Menu, sima N sa flaba nhos, i máxima Na véspera di Meno ser anunsiadu komu kabésa di lista di Santiagu Norti, Máxima pega Meno duspi nun priti. Meno sta sen mural. Mo, Meno kel tudu nomi ke tinha, Meno dja bira mininu propi. Meno ka ta risponde. I Ulisses Correia Silva i Olavo Correia e, i Máxima fla ki Un é pai, kel otu é padrinhu. Mene é ses mininu. Bola di oru. Bola di oru nau, modi ki el fla? É ka bola di oru nau, el fla-l i kuza di oru. Nu obi, nu obi. Nu obi kuzê ki Máxima fla, jenti. Nu obi kuzê ki Máxima fla. Nu obi. Nu obi kuzê ki Máxima fla. Ok? Nhos obi. Éra úniku galinha di ovu di oru ki fikaba. Ok? Menu dja mata galinha. Menu dja mata galinha. Ei, pega dja mata un bes. Éra úniku galinha di ovu di oru ki fikaba. Ok? Menu dja mata galinha. Menu dja mata galinha. Mutu agresiva. Era úniku galinha di ovu di oru ki fikaba. Ok? Menu dja mata galinha. Menu dja mata galinha. Gente, gente, kuza di ten piada, ten piada. Nhos obi, nhos obi. Menu, menu mata galinha. Menu, menu, mata galinha, menu. MPD sta tudu diskontroladu. Ago nen galinhas ka sa purdua MPD. U ki N kre fla nhos un koiza sin, Máxima faze un trabadju ki distrui e dizarma MPD na Santiago Norte. Nha jenti, Santiago Norte e ta ileji mas diputadu di ki na Mai. Bu ta djunta Mai, bu ta djunta Brava, bu ta djunta Son Nicolau, Santiago Norte ten mas diputadu ki es. Santiago Norte é un é, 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 é sugundu sugundu e sirku ileitural ki ten más populason. Santiago Sul ten más, sugundu é Santiago Norte. Konparandu ki talvês São Vicente, São Vicente, São Vicente, é, é, es é ekiparadu asin. Nton, kuzê ki sa ta kontise li sin? Gentis, é un kuza, é un prubléma gravi ki sta dentu di MPD. Agora, algen dja ba podu Austelino, ki é prizidenti di Asenbleia Nasional, pa ser kabésa di lista di Santiago Norte. Agora N ta faze nhos es pergunta li, pamodi ki ka podu Joana Rosa kabésa di lista di Santiago Norte? Pamodi ki el é Santiago Sul ki es amiti Joana Rosa y Janine Leles? Pamodi ki es ka leba-l pa Santiago Norte? Pamodi si es pode muda-l di Sal di Sal pa pa Santiago Sul, di Mai pa Santiago Sul, es pode muda-l di Mai tanbe pa Santiago Norte. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Pamodi ki es ka faze kel-la? Pamodi ki MPD ka faze kel-la? Pamodi ki mpd ka poi kabesa di lista ou sugundu kabesa di lista Joana Rosa y Janine Leles na Santiago Norte? Nhos responde li. Pamodi? Pamodi ki es pol na Santiago Sul? Ah, agora tanbê nu ta dipara ki kes diputadu ki ta staba na parlamentu ta ataka Francisco Carvalho, ki é kazu di di Alcides de Pina y Abraão Vicente, Luís Carlos, Isa Costa, tudu kes ki ta atakaba Francisco. Tudu kes pô mandadu di Ulisses. Ulisses gosi go dja abandona-s pamodi u ki mi N sa ta repara é ki ora ku poi algen sa mpd ka ta txiga, ami N fla ka ta txiga 15 diputadu. Ma algen fla, no, el ta txiga un 20 diputadu. Ami N ta fla, mpd ka ta txiga 15 diputadu. Nton, kes tudu nomi di algen ki es tene la, mpd sa pirdi Europa, es sa pirdi Merka. Y es sa tras di pirdi Afrika. Purki N tene un live ki dja N konvida sinhora, diputada di Afrika, pa es ta ben un live ku nos pa el ben splika-nu sobri kel Pamodi ki alguns país na Áfrika ka pode ka sta ka ta ten ileison? Nhos sabe kel-li? Alguns país na Áfrika sta ka ta ten ileison pamodi MPD kresce, houve grandi influênsia di MPD pa ka insentiva pa ten resensiamentu na Áfrika i pa organiza i i organiza i ki risensiamentu i orsamentu tanben foi un orsamentu ki ka txiga na kes lugaris la pa faze kubertura nton nu tene prublema nu tene prublema na xis país mo Santumé Nu ka se si ta ten ileison. Nu ten fidjus di Kabu Verdi la San Tumé, Mosanbiki, N ka sabe si ta ten ileison. Es é di Palop. Na Guiné-Bissau, ami N ka sabe si ta ten ileison. Purki mpd, el distrui tudu. Nhos sa ntende? I sima nu sa ta ripara, mpd sa ben perde diputadu na Merka, kel 2 diputadu di Merka, pamodi kuandu fladu Michael Lobo é kabesa di lista, Ulisses dja muda di koisa, purki Michael Lobo ka pode faze parti di ninhun koisa di stadu di Kabu Verdi. Michael Lobo e ten ki ba risponde la tribunal di Kabu Verdi. Kel la ki é se prublema. I Michael Lobo tanben e ten ki ba risponde Joy kel ekipa di djoi kes kel un grupu pa bu responsabiliza pa dinherus pa tudu koizas terenus propriedadis dinhe kazas mobiliarias negosius ki nhu dexa tudu rabentadu kel é pa nhu responde nhu nhu ka pode sta na lista agora nu ta ben repara ki mpd. Modi ki un governu, N ta dexa es, N ta dexa es kiston li ki é pertinenti, modi ki un governu ka ta konsigi faze un lista? MPD sta na governu, MPD é governu ou é ka governu? Será ki MPD perde alisersi di partidu? Kel é un pergunta ki N ta dexa nhos. Será ki MPD perde kel esensia di partidu e fundamenta so na governason? Abo, o CID sa mas organizadu di ki MPD. PP sa mas organizadu di ki di ki MPD. Kes partidu ki ka ten nomi, pikinoti, sa mas organizadu di ki guvernu di Kabu Verdi. Ami kel-li N ka ta ntende. Kel-li pa nhos é tãu mal ki país sta. Agora, mo ke ta kontrola TC, TACV? Mo ke ta kontrola aeroportu? Mo ke ta kontrola mar? Mo ke ta kontrola avion? Mo ke ta kontrola barku? Mo ke ta kontrola gas? Mo ke ta kontrola pitróliu? Mo ke ta kontrola gazulina, gazóliu? Mo ke ta kontrola i, i jesu? Mo ke ta kontrola i kel di injeson i nestejia? Mo ke ta kontrola? Nhos risponde-m. Mo ke MPD ta kontrola un, un país si MPD ka pode kontrola MPD? Gentis, eli nu sta, eli nu sta na mau mon. Keli, eli, gentis, ami N ka sabe si nhos ta persebe-m. Modi ki un partidu ki ka ta konsigi kontrola kel partidu ago e kre goberna Ka es es e kre goberna no e sa ta goberna Kabu Verdi. Mo eli nu sta mo eli ma ate ki enfin ki Francisco parse na bon ora kel é Deus ki traze propi. Un partidu ki ka ta konsigi faze un lista. Ah, gentis, nhos para nu pensa. Un partidu ki ka ta konsigi faze un lista ta goberna Kabu Verdi? MPD sa goberna Kabu Verdi? Ami kel-li N ka sa persebe. Olavo podu numeru 5. Visi prezidenti ta podu numeru 5? Abo visi prezidenti, visi, visi prezidenti não, visi primeiro ministro É ele, ele é segundo primeiro ministro de Cabo Verde. Ele pôr o número 5. A mim que ninguém se entende. MPD, ele, MPD dja acaba com o problema. Não tem nenhuma música para cantar nós de MPD. Ok, gente? Como gosto de tudo alguém só fazer música, não fazer música para MPD. Ok, gente? Não tem nenhuma música para MPD. Não tá cantando gosto ali. Nós quer para canta. Se nós quer para canta, não tá não tá dedo para altura. Gosto ali. N ta kanta. Nhos kre pa N kanta, jenti? Txon é si nhos ta da dedu pa altura. Nhos kre pa N kanta múzika di MPD? Si nhos kre, nhos da dedu pa altura, jentis. Jentis, kenha ki kre da dedu pa altura si nhos kre pa N kanta múzika di MPD? N tene múzika pa MPD. N kre pa nhos da dedu pa altura pa nu kanta múzika di MPD. Jentis, tudu mundu pa da dedu pa altura pa nu kanta múzika di MPD. Kel múzika li tudu algen sabe. Odja mos, odja mos, MPD sta rumariadu La di riba so ku bran-bran, li di baxu so ku hum Odja mos, odja mos, MPD sta mariadu La di riba so ku bran-bran, na Facebook so ku hum Odja movu, odja povu MPD stadu mariadu La di riba so ku bran-bran Na Facebook so ku hum Odja povu, odja povu Guvernu stadu mariadu La di riba so ku bran-bran Na Facebook so ku hum Tchan tchan, tcharararán, tcharararán, tchan tchan tcharararán Dexa rapazis vivi di ses manera Dexa Ulis rebenta ku se manera Dexa MPD bai di ses manera Oi, ses manera, oi, ses manera Dexa Kabu Verdi bai, non, non di ses manera Dexa Francisco toma Kabu Verdi moda nu kre Oi, Kabu Verdi bai di nos manera Oi, nos manera, oi, nos manera Oi, nos manera, oi, nos manera Oi, nos manera Oi, nos manera Manera, P-A-I-C-V Manera, Francisco Carvalho Manera Odja povo, odja povo Governo sta mariadu. La di riba diputadu so na bran bran Li na Facebook so ta hum Odja povu, odja povu É 40 mil, 400 militanti ki kre ser diputadu La di riba so ku bran bran Li di baxu so ku hum Gentis, mpd Sta tudu konplikadu. Mpd, abo nos, ele, anos nu ka pode faze nada ku mpd, nha gente. Mpd, abo, abo mpd ka ta da pa salva. Pamodi mpd é ka géra mpd PSDB não. Géra sta la di riba, la di riba so ku bran bran. Zeka ki kanta. Zeka nha Reinaldo. Zeka dja flaba es. Zeka fala di Rio, es é só na bran bran. Un lista ka ta sai. Agora nu volta pa PAICV. Gente, na PAICV sta skritu li. PAICV Brockton pede dimison en massa. Gente, kenha ki ke PAICV nhos ten ki intende pamo PAICV sa en transformason, en mudansa. PAICV sa traze dimokrasia na pulitika di Kabu Verdi. PAICV traze renovason di partidu y ku un ileison internu y pasa pa kongresu na undi ke ten un prizidenti ilejedu. Y kel prizidenti ilejedu faze se ikipa pa trabadja kel di konfiansa. Nton, mpd, PAICV ben aprizenta un lista. Lista di PAICV é pa difende interesi di PAICV pa luta pa resgata Kabu Verdi. É ka pa difende interesi di pamodi un algen dja ten 20 anu, dja ten 30 anu, dja ten 25 anu na, na PAICV, pamodi el ta atxa pamodi el ten ki sta na lista. Nau, kel-li é sin ki un líder debe konporta. Txeu algen ki di PAICV, nhos toma muitu kuidadu purki povu di Kabu Verdi sta ku PAICV. PAICV sta na kada kaza di un kabuverdianu, na kada tilifoni di un kabuverdianu. Antis di nhos pensa na faze algun disizon, ki ta poi en kauza tudu es trabadju di mo PSDB sa trabadja djuntu ku povu. Antis nhos toma un karker disizon, nhos sabe ki nhos nhos ten ki difende interesi di país, é ka interesi di un grupu. Purki PAICV sta na transformason, é ka MPD nau. MPD Es pode briga es ku es, pamodi ningen, es ka tene povu. Mpd ningen ka sa kridita nes. Nton pur isu ki N sa ta fla, N sa da un parabens a setor di PAICV di Brockton di toma disizon di kria un kumison rapidu di urjensia pa ultrapasa es mumentu li. Tudu algen ki pidi dimison, dispos e ta ba ser analizadu. Ora ki ileison termina. Purki gosi li na porta di ileison nu ka ten tenpu di ben fika ta leba ku traze. Purki objetivu di paicv é resgata Kabu Verdi, é ka resgata paicv. Purki paicv dja ten se ekipa formadu, el ten konselhu juridiku, el ten se sekretariu jeral, sekretariu adjuntu, el ten tudu kel organograma ilejedu. Nton, pa algen di PAICV ntende ki nes mumentu li é ka mumentu di ben di nhos ben da sapateta. É ka mumentu. Purki nu ka pode poi Kabu Verdi en kauza. Nu ka pode poi Kabu Verdi en kauza. Purki mexe na PAICV gosi li é un dizastri pa bu pesoa. Nhos ta ntende? I mpd, Força vi, sa ta tenta traze algu pa distabiliza PAICV. Ago N sa papia ki di go pa nos ki é ka PAICV. Tudu nos nu ten un konprimisu ku un Kabu Verdi para todos. Tudu nos. Tudu nos ta sisti Voz di Povu, nos konprimisu é ku Kabu Verdi para todos, é ka partidáriu. Nhos ta ntende? É ka partidáriu purki nos nu ka sa djobe puzison. Nos nu ka sa ta ben Nos nu ka sa ta ben briga ku konpanher. Purki nos objetivu é ten avion, é ten barku, é ten água, é ten lus, kaba ku baraka, alfândega pa presus di produtus dixi, pa nu ten investimentu. Nton, kuzê ki N krê fla ku nhos li sin, i nos tudu ki é ka PAICV, ka militanti, nos nu ka pode dexa ser ilubriadu pa ningen di ninhun partidu, di ninhun inimigu di Cabo Verde para todos. Anos é Francisco Carvalho ti fin. Nton, si Cabo Verde para todos é transformason na edukason, na saúde, na evakuason, na kondisons di vida di nos povu, na investimentu, Francisco el ten ki poi fábrika. Nu meste fábrika dentu di Cabo Verde. Tomara Deus podu fábrika na tudu ilha di Cabo Verde, pa algen pode ganha pon, pa pode produzi. Porque Cabo Verde tem potencialidade. Nu tem sol 365 dia, sol tudo dia. É pode ser transformado na energia renováveis, que ta facilita kel guerra di Oriente que sta lá. Gosi li talvez nem nu ka sa preocupar ku petróleo, ku gasolina, ta, nu ta tinha kel reserva pouco, kel outro maioria ta usaba só sol ku, ku vento. I dispôs tanbê, anos nu sta preokupadu ku disanalizason di agua di mar, pa transforma agua di mar na agua dósi. É kel-li ki é nos obijetivu. Purki transformadu agua di mar na agua dósi, nu ta ten agua si kre txuba ben ô txuba ka ben. Purki nu ten agua na mar pa da baka. Ta da pa agrikultura, ta da pa konstruson, ta da pa várius benefísiu. Ti korenti ilétrika pode fazedu na transformason, na kedas di agus, pode fazedu, tradu sal, fazedu produson di fábrika di sal na tudu ilha. Mo ki sal ta falta na Cabo Verde? Gentis, pa N fla nhos un kuza, algen pode falta na Cabo Verde. Antis di algen viveba na Cabo Verde, sal tinha na Cabo Verde. Sal é Deus ki ta produzi-l na Cabo Verde, é mar ki ta produzi-l. Pexi. Pa ten pexi na mar, ten ki ten sal. Si bu tra tudu sal di mar, pexi ta móre moku. Kes pexi la é pexi di agu salgadu. Sal é inpurtanti na es. Nton, anu nu ten sal pa bureza. Mó ki Kabu Verdi ka ten sal? Ti sal ta fadja. Ka nhos ben fla-m tanbe ki es guvernu li ta falta sol. Ka nhos ben fla-m ta falta ventu. Gentis, é absurdu. Abo, nu pensa ku kabesa, nu intende. Abo Cabo Verde é mar. Abo Cabo Verde, 95% di Cabo Verde é mar. Oxan ka fla ma 98. Mo ku ka ten sal? Mo ki sal ta falta na Cabo Verde? Gente, kre, ka ten nenhum fábrica, sal ta produzido, nha gente. É só bu faze salina. Tem condições. Então, PAICV, Nes mumentu li kel lista di PAICV e ka sa ben afeta-nu, pamodi lista di PAICV e di partidu di PAICV. Nhos sa ntende? Lista di PAICV e di partidu di PAICV, e ka di nos ki e Cabo Verde para Todos, ki é Francisco. Francisco é um, é um líder. Lista di PAICV é di partidu di PAICV. Si MPD ka sa pode faze se lista, MPD ki é problema. Bo, si MPD tene problema ku lista, ka? Nu odja. N kre pa nhos pensa, so pa N faze nhos ten konsiensia. Lista é ka di Kabu Verdi. Lista di PAICV ki sta fetu é di partidu di PAICV. E ka ten nada a ver, ninhun konstranjimentu ku nos ki é ka militanti di PAICV. Nhos sa ntende? Pa N torna ripiti nhos, lista di PAICV é ka nos asuntu, é ka nos afer. Nos afer é un Kabu Verdi para todos, é mudansa. Partidu di PAICV, es ten ses própriu militantis. Es ten ses próprius diretrizes, es ten ses própriu ideolojia, purki ami N ka ten ideolojia di paicv. Abo tanbe ki é ka paicv. Ano nu ka ten ideolojia di paicv, nu ten ideolojia di un Kabu Verdi para todos. Purki ideolojia di un partidu é diferenti ki ideolojia di otu partidu. Kabu Verdi para todos é ta nvolvi tudu partidu. Nhos ta ntende? Abo kel ideolojia di, di Kabu Verdi para todos é resgata Kabu Verdi. Nhos ta ntende? Abo ora ki nu resgata Kabu Verdi, nu resgata MPD, nu resgata UCI, nu resgata PP, nu resgata PTS, nu resgata tudu partidu di Kabu Verdi. Pamodi é Kabu Verdi ki é primeiro di tudu. Kel-li ki é nos objetivu. É pur isu ki N sa ta fla es li pa kes algen ki pidi dimison, nhos ten liberdadi, anhos é grandi, nhos, nhos pidi dimison na un stadu di direitu dimokrátiku, muitu bon, mas pidi dimison é ka diklara géra. É li ki sta un kiston. Sima Joanilda Alves, é pidi dimison. Ma el fla el é ka pidi dimison de sai di paicv kel-la é prublema di partidu, visi-prizidenti kel-la é prublema di paicv ka prublema di nos anos nu ka sta luta pa paicv nos é ka di paicv anos nu sta ta luta pa un Kabu Verdi midjor pa nu ten avion di Merka pa Kabu Verdi djentis aserta di Paris pa Kabu Verdi di Amsterdam pa Kabu Verdi di Roterdam pa Kabu Verdi di Barcelona pa Kabu Verdi di Madrid pa Kabu Verdi anos nu sa ta luta pa nos benefisiu di tudu povu Kabu Verdi anos nu ka sa ta luta pa nu konpo PAICV Pamodi PSCV ten ses próprius kabesas di listas, es ten ses própriu prizidenti, ses visi-prizidenti, es ten ses própriu diputadu, es ten ses próprius dilegadu, es ten ses própriu kumisáriu, es ten ses própriu tudu. Es é un organizason. Pur izénplu, xa-m splika nhos. Benfika é un, é un klubi, ka? Benfika é un klubi. Ma purtugês ta luta pa disportu na Purtugal. Ten ken ki é Sporting, ten ken ki é Benfica, ten kel ki é Porto. Ma ora ki txiga na, na difende disportu na Portugal, tudu sta djuntu. É disportu di Portugal. Ma time ten se presidenti, ten vice-presidenti, ten se komisáriu, ten ki delegadu, ten, ten, ten tudu, ka sin? Mas, abo é adeptu di Benfica, ka sin? Abo é adeptu di Benfica. Bu ta paga kota, bu ten kede, abo é militanti di Benfica. Nton tanbe, algen di PAICV, el é militanti di PAICV. Agora, N kre dexa un koisa mutu inpurtanti, nunka un militanti é más grandi di ki un partidu. Nunka un grupinhu di militanti é más grandi di ki un partidu. PAICV é partidu más grandi di Kabu Verdi. E ten más militanti di Kabu Verdi, ten kuazi 35 mil militanti. É ka, é ka 10 algen ki sa ben distrui 35 mil. Só pa mostra nhos ka sin. Mas es ten liberdadi de, de bu toma disizon normal. Porque PAICV pasa pa un ileison komplikadu. Ka sin? Agora, nu é na, nu é na MPD. Na MPD o ka ten dimison. Ami na MPD N ka sai nen kuzê ki ka ten. Pamodi MPD tudu é nhu rei, tudu é bulimundu, sima sima Máxima ta fla. Bulimundu. Es é so bulimundu ki sta la, so monstru. Nton, MPD ningen, ninhun povu ka sta spera nada di MPD. Pamodi dadu 10 anu, speradu 10 anu. Nu tirmina mandatu, ta spera. Ka, ka te, gentis, N kre fla nhos un kuza gó. Ningen ka sa spera, só si militantis fanátikus di MPD. Nen es, es ka sa kuzê ki es sa spera, es é sa di fanatismu. Ka ten ningen, ninhun koitadu ka sa spera, pamodi dja el ten 10 anu. Abo 10 anu ta spera, inda bu fika ta spera? Nton, kuzê ki N kre fla nhos di sini, gentis? Kuzê ki N kre fla nhos di sini? Muitu inpurtanti, nhos para li. Muitu inpurtanti é ki nos tudu nu kre odja lista, nos tudu nu kre odja lista di, nos tudu nu kre odja lista di MPD. Pamodi ki lista di MPD ka sa sai? Ami kel-li ki N ka sa ntende, gentis. Pamodi ki nu ka sa konsigi odja? Nhos sa ta odja, gentis? Gentis, é un koza muitu inpurtanti. Anos, nu ka debe foka na prubléma di PAICV. Pamodi PAICV é un partidu, ka sin? Anos nu debe foka na nos líder, Francisco Carvalho, pa toma Cabo Verde. Partidu ta rezolve ses prubléma. Es ten ses kumison, es ten ses tudu. Sima kel, kes, kel grupu ki pidi dimison, kuzê ki fazedu? Kriadu un otu kumison. Ka ten ningen ki é insubstituível. Sô na MPD ki ka ten go ningen ki ta substituídu. Na MPD ningen ka ta substituídu. Tudu es é insubstituível, pur isu ki es sta na prubléma. Sô lista di MPD sai, MPD mê ki es mê ki ta fai kanpanha kontra konpanheru. Sô lista sai. Kes ki éra diputadu ta ntende ki el é ka éra ningen. Ulisses trosa di tudu diputadus di MPD dentu di parlamentu. Ulisses tra speransa di tudu kes algen ki es fika tudu dizorientadu. Isa Costa ti inda tene speransa kuma el ta ser diputadu. Ora ki ba fazedu ileison 17 di maiu, nho nhos ka pripara pa 17 di maiu. Grupu pidi dimison pamodi es ka konkorda ku kel ki foi skolhedu pa partidu. É normal. E otu grupu substitui. É sin, ora ki timi A ka sa funsiona, timi B ta entra kanpu. Timi B da mas rezultadu di ki timi, timi A. E abo un partidu é ka é ti feru ta sai mudansa, ti pedra ta sai mudansa, tudu kuza ta sai mudansa. Na ami voz dja bai. Ami N kanta i N fika duenti propi. Ami kanta musika di MP N ka sa kanta mas nau. Mo kes faze-m fetu mal, N fika duenti. Mi N ka sa kanta mas nau, gente. Di odja mos, odja mos, MP sta mariadu. La di riba so ku branban, li di baxu so ku. So N kanta N duensi. Mi duru ben kanta pa MP gosi li. Dja N xinti ami mariadu, N sa kuando para live. Dja nhos obi, gente. U ki N kre fla nhos un koza mutu inpurtanti é ki gosi li, nos ki sa ta pidi mudansa, nos nu ka tene tenpu di ben briga, nu ka tene tenpu di ben diskuti. Anos nu kre mudansa. Nu ka tene tenpu ben lagi-lagi li nau. Nu ka tene tenpu ben obi ku un grupinhu di algen. Nho, eli, un koza mutu inpurtanti. Kenha ki ka rispeta Francisco Carvalho, bu ka rispeta futuru primeiro ministru di Cabo Verde. Kel un chamada di atenson ki N ta txoma pa tudu algen di Cabo Verde. Tudu algen di MPD tanbe. Nhos di MPD, nhos ki fla Francisco pa ba kadia, tudu kuza. Francisco ora ki subi puder, é kel-la ki nhos ta rispeta-l, ka sin? Anhos nhos disrespeita Francisco, nhos ataka Francisco, nhos manda-l tribunal, nhos txoma-l di ladron, nhos txoma-l di korruptu. Abraão Vicente faze Francisco di tudu koiza ki ten di fazedu. Francisco kabesa na jelu. N fla nhos un kuza, N sa ta ben lansa un dizafiu, N sa ben lansa un dizafiu Ma kel-li primeru N ten ki trata-l ku nha konselheiru pa N pode lansa-l. N ka pode lansa-l gósi li, pamodi si N lansa-l gósi li, el sta déntu di kanpanha i el ta deta baradja kuza. Nton, N ka pode lansa-l gósi li. É pa nu poi kabésa na jélu, sima Fransisku fla, nu foka na 17 di maiu. 17 di maiu, MPD entrega lista ou ka entrega lista, kel-li é ses prubléma. Gentis, anos nu ka ten prubléma ku MPD. Anos nos prubléma é ku Kabu Verdi. Kabu Verdi sta sen nada. Kel-li ki é nos prubléma. Nu ka tene barku, nu ka tene avion, nu ka tene ospital, nu ka tene seguransa, nu ka tene saúdi, nu ka tene trabadju, nu ka tene monti kuza. Kel-li ki é nos prubléma. Nos prubléma é ku MPD. Ulis faze lista ou e ka faze lista, ou e poi xinês na lista, ou fransês, ou. Kel-li é ses prubléma. Anos nu ka ten nada a ver ku mpd. Anos nu ten a ver ku dia 17 di maiu pa tudu algen faze un kanpanha di leva tudu algen. Ma antis 17 di maiu, so kanpanha kumesa nu ta kumesa organiza. Mo li na Merka, tudu algen ki ten kar pa ajuda ken ki ka ten kar pa ba vota. Ami N tene un grupu ki N ten ki sa ta buska li na Amherst. N ta apanha-s nu ta ba vota. Nha karta leba xe 1, 2, 3, 4. Ku mi ta fai 5, 4 algen ta bai na nha karu pa ba vota. N ta leba-s es ta vota, N ta txoma otu algen, bu ka tene karu? Na, N ta buska pa ben vota. Tudu nos, na Holanda, na Fransa, na Inglaterra, na Portugal, na Suísa, na tudu lugar. Dja, nhos obi ben kuzê ki N sta fala ku nhos muitu sériu. Tudu algen ki sta nes Cabo Verde para Todos, nu ka pode dipende di PAICV. PAICV ta faze ses trabadju, anos nu ta faze nos trabadju. Ma tudu trabadju é o mesmu trabadju pa tudu algen ba vota na Francisco Carvalho. Ka nhos dexa nin, ka nhos spera pa ningen di PAICV. Toma bu inisiativa, pensa ku bu kabesa, nu a buska algen, nu a poi vota. Ok? Kel-li é kuza más inportanti ki nu ten. Nos tudu pa nu a vota na Francisco Carvalho 17 di Maiu. I duranti kanpanha nu ta faze várius vídiu relasionadu ku dia di votason ki tudu algen ki ka ten karu ki ta prisiza di buleia ta ba ta ta ba ta dinúnsia, ta ta fla, bu ta fla, algen dja ta ta ranja konpanheru, ta ta djobe manera, é ka la dia 17 nau. Gentis, oji é dia 28 di marsu, 28 di marsu, já já nu ta entra na na kel kanpanha, ka? Pré-kanpanha, ki é más fadigadu, dipôs nu ten ki entra na kanpanha. Nton, tudu algen ki ka ten karu, ki ta sta na Amsterdam, na Roterdam, na Paris, na Marselha, na Mónaku, na Lion, na i Barcelona, na Madrid, na Milano, na tudu lugar, na Portugal, na Lisboa, na Porto, tudu algen ten ki ser identifikadu. Pamodi gosi é ka óra di risensiamentu, gosi é óra di nu ba da nos votu, ki é kel maior puder ki nu ten. Ka nu dexa ningen fika na kaza. Ningen ka pode fika na kaza. Nu, nu kria kel vontadi. É di gentis. I tanben, Voz di Povu, ora ki ka faze tudu kela, N ta ben abri pájina di Voz di Povu, nu ta ben go faze, pamodi sima nu faze na autarkia, ki pájina ntupi di algen live foi maior live do mundo ki N tinha ki detaba sa duas ora madrugada amigo ku trabadju 5 ora pa manhã N ten ki fika na live pamodi tudu algen ta pidi-m ka sin des bes N ta pidi fora di trabadju pamodi kel-li é pa primeiro ministru di Cabo Verde Nos primeira dama também ki é Odete Marques Carvalho. Nu ten ki abrasa mudjer di Francisco Carvalho. É ka só Francisco Carvalho não, pa Francisco Carvalho, se família, kel di dentu se casa, se mãe, se pai, kel tudu ki sta djuntu ku Francisco modi un mudjer Gentis, mudjer di Francisco Carvalho e merece propi. Ele, gente, e ta viaja tudu kau djuntu ku se maridu. Nhos sabe ki é rainha ki rei ta diskansa na rainha. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li? Nhos ka sabe kel-li? Abo, rei ten konsilheru. Ma kel últimu konsilheru é se mudjer ki ta deta kel riba kama. Kel-la ki é se konsilheru propi. Pamodi kel algen ki sta detadu kel riba di kama é kel algen ki si faze-l mal, si es faze-l mal, si es faze rei mal, el faze kel mudjer mal. Nton, mudjer di Francisco Carvalho, nu ten ki papia del tanbê na nos live. Nu ten ki pronúnsia di nos primeira dama, porque Ulisses Correia Silva skonde se mudjer. I José Maria Neves apresenta se mudjer, ki el tene Débora li, só kantu el ganha. Mi N ta lenbra klaru, po ningen ka sabia di Débora. El tinha pikena skundidu. Ningen ka sabia. Francisco Carvalho go tene go se mudjer ta anda tudu kau kel, ta subi palku tudu kau kel. Francisco Carvalho é un, é un omi izenplu di família. É primeira vez ki nu sa ta ten un pulítiku ta ben ku imajen di proteje família. É kel-li ki é un prizidenti, kel-li ki é un líder. Nton, pur isu ki N ta fla nhos tudu, gentis, es luta li é un luta di transformason di Kabu Verdi, transforma menti di kabuverdianu. Purki nu ta ben odja. Es kanpanha li e ta ben ser un kanpanha edukasional i pedagójiku, purki paicv sa ta ben ku un kanpanha ku povu djuntu ku el. Li ka ten tadju, ka ten ningen ki sa ben tadja-nu. Mpd é ton pikinoti pa tadja-nu. Nen un lista es ka sa pode kria. Un partidu ki ka ta kria un lista. Nha jenti, un lista. Si Ulis kre, N ta faze lista. Má kuzê ki sta kontise? Mpd, es ku es, es é inimigu konpanheru. Dentru di diputadu, ministru, ten ministru ki foi ta larga. Gente, kel lista li sta ta ben da prubléma gravi. Un partidu ki ka ta konsigi jeri un lista, nha gente. Mas ki diabu nhos é propi, mo? Hã? Dja nhos responde li. Abo se bo ka ta kuida di bu kaza, go bu kre go pa mi, pa, pa uen kuida di nha kaza? Si MPD ka pode organiza, MPD go ta ben kuida go di nha kaza? Imigrante. Kel-li sta más di ki klaru. Odja, N kre sai fóra dja N resensia, N ten ki pidi na el-li. Kenha, dja nhos obi li. Kenha ki sta risensiadu fika na undi bu sta. Ka bu sai pamodi kela bu ka podi fazi mas, transferensia ka ten mas, axu eu. N ka sabi, N ka sabi, Yolanda, mi N ka sabi, kel é otu asuntu, ma nu foka li. Nton, gentis, N kre fazi nhos es pergunta li. Nhos ta atxa ki é justu bu da mpd votu nen lista e ka tene? Nhos responden keli. Ah, agora ten un koisa, tudu es anu 1 di maiu, 1 di maiu, N kre fla nhos un koisa muitu inpurtanti, tudu algen ki ba 1 di maiu ka sa konsigi sai di fogu. Midjor ka nhos ba 1 di maiu. Algen ki sa pasa festa 1 di maiu ku 19 di Gamboa, ken ki sa na Merka dizimola, Gamboa es otu anu ku Francisco Cavallo primeiro ministro. Pamodi bu ka ta konsigi vota. I tudu votu é inpurtanti. Es poi votu na dentru di 1 di maiu ku 19 Mo barba sa ta ba ti na banda. Oji N ta korta kel barba li propi. Algen ku un pikena fla-m, pikenas fla-m si, bu ten, bu ten, kel estranjeru ki fla-m. Gentis, es fla-m, bu ten, bu ten bon barba, ma, bu é bunitu ku barba si. Ki barba, N ten ki atraza bedju. Ma nhos obi, nton kuzê ki sta kontise? Algen ki sta pasa Gamboa, Ka bu bai, N ta garanti-u. Fika ketu na undi bu sta li. Pamodi vitória di Kabu Verdi, di Kabu Verdi para todos, e ten ki ser masiva. I algen ki sa bai Nhu Son Filipi, kantu bes dja bai Nhu Son Filipi? Bu ta ba Son Filipi bu ka ta txiga Merka na tenpu, bu ka ta txiga. Mpd ka ta poi ninhun barku, ninhun vou, bu ta fika dentu di Fogu ta pati-pati. Bu ta subi na vulkon, bu ta oia Merka la ta bai. Ma bo ka ta ben. Sabe pamodi? Pamodi tudu kel é un, é un stratéjika ki es uza. Es uza un stratéjia ki é entri 1 di maiu ku 19 di maiu. Mo ku ta bai go? Nhos responde go, mo ku ta bai go? Na undi bu ta bai go? Abo, 1 di maiu é más inpurtanti ki Kabu Verdi para todos? Gamboa é más inpurtanti ki Kabu Verdi pa todos? Larga algen la na praia, es ba distranka ku ses Kabu Verdi pa, ku ses Gamboa. Agora go, anos go, prósimu anu, gentis, prósimu anu, Nos tudu go nu ta sai go di Merka retu Kabu Verdi ku vou. Mi sa garanti nhos. N kre da nhos un novidadi li so pa nhos sabe. Dja es faze-m pididu pa N faze parti di un ekipa pa trabadja na vou pa Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li, jenti? N fazedu pididu pa N faze parti di kel vou pa Kabu Verdi. Nhos sabe, nhos sabe kuzê ki é kel-li? Vós di povu dja txomadu pa faze párti di kel ekipa fobadu ma N txomadu. Agora, Alcides, Alcides di Pina, abo go ki é diputadu ka ta txomadu. Bu txoman di pateta, abo N txoman di psikopata. Abo Vicente. Ami N txomadu pa N trabadja na es ekipa ki sa ta ben. Má é ka kel ki sa ta ben faze vou li di MPD nau. É ka kel-li nau. Gentis, N ka sa da txeu atenson na txeu kuza pamodi nen arti, pamodi N sa fokadu na es 17 di maiu. Kel-li é kuza más inportanti ki ten. Ti nha fidju, na grupu nu ten un pájina, kel-li, gentis, ami N sa fla nhos pa nhos toma responsabilidadi. Nu ten un pájina ki é sô nha irmon ku nha subrinhu ku nha filha kes ki nu ta kumunikaba, ka? N fla-s klaru, N fla, gentis, ami gósi li N ka tene ténpu ti 17 di maiu. Si kre es graba, mi si kre nha filha graba. Ami, nes mumentu li, N ka ten ténpu pa nada. Nha tenpu é Cabo Verde para todos dispos ki familia ta ben. Nha sai pamodi? Pamodi si Cabo Verde fika mariadu, familia ta ben ma mariadu. Pamodi ka nha filha ki sen pasa problema nau, é se primu, se subrinhu, é kel ki sa ta ben. Nton nes mumentu li, nu ka podi poi nada frenti des ileison li. Nen Benfica, nen Porto, nen Copa Mundo, nen nada. Purki gósi li é óra di nu finka pé raís na txon tanbarina 8 ô 80 pa nu toma Kabu Verdi. Ka ten nada más. El, N ta perde, N ta, N ta trabadja na, na, na universidadi. N pode perde kel trabadju la. N pode perde kel trabadju la. Trabadju ten na Mérka pa tudu kau. Má go perde Kabu Verdi pa fika la Ku kel guvernu li, mo kel-li é dis, kel-li é un guvernu ki nen lista ka pode faze. Pur isu ki N sta pidi nhos. N pode perde mudjer, ami nha mudjer, aves el ta kre. N fla nha mudjer klaru, N fla-l, obi un koza mutu inpurtanti li. Bu ten ki ntende-m, el é merkana, nen ka kabuverdiana. N ka tene ténpu. N ta ben, N ten ki faze nha vídiu. Ami, kel-li é konpromisu ki N ten ku nha país, é un revoluson. N ten ki sakrifika. Un dia própi N pega tilifoni, N sta papiaba ku un algen grandi, N ka sta fla nhos kenha, N fla-l si bu sabe ki es kanpanha li pode ti pô-m perde mudjer. El fla-m, Alex, kel-la ka bu faze nau, môs. Ka bu faze kel-la nau. N fla-l si, môs, txa-m fla un koza li. Kantu mudjer ki N ranja na nha vida? Hee, N ka sai nen kantu. Kantu mudjer ki N deta ku el? Abo atxa kuma kel-li ki sa ta ben muda-m nha vida? Nau. E ta, nu ta djuda konpanheru, nu gosta di konpanheru, nu ta ama-l. Ma, mi, djenti, N ka sai nun mudjer ki sen pô-m mata kabesa. Kel-li ku N ka ta dexa. Agora, Pa kaba ku Kabu Verdi go, se pa pega na arma pa ba briga pa Kabu Verdi, ami, ami é primeru ki ta pega na arma. Nhos obi ki N sa fla nhos? Pur isu ki N sa ta fla nhos, kuza más inpurtanti ki ten nes mumentu li é Kabu Verdi. Pamodi bu ta pega na bu fidju, na bu família, bu ka ta difende Kabu Verdi, dispôs bu fidju ku bu família ta Kabu Verdi, es ta matadu la Kabu Verdi. Ó bu netu, bu bisnetu ka ta txiga Kabu Verdi. Nton, pur isu N sta fla nhos, koiza más inpurtanti ki nu ten nes mumentu li é muda kel país la. Kel país la ta muda si mai ku nos tudu djuntu. Mpd, pa nu ka ten péna di mpd. Gentis, si kre Ulis da juelhu na txon, e da ataki, e sta na kaxon, kel-li é un mos ki fla, ka nu xinti péna del. Ulis na kaxon ô na nteru ô u ki for. Gentis, N ka ten péna. Nhos sabe ki oji móre un pulísia? Nhos sabe kel-li? Ami N fla nhos, pulísia ka sa móre txeu. Gentis, N kre faze es, es pequeno anúnsiu li tanbe. Ami N ta atxaba ki pulísias di Kabu Verdi deveria fazeba un manifestason, un prutestu, pa sabe pamodi ki es sa ta móre txeu. Modi ki pulísia sa ta móre más txeu di ki bandidu. Agora, nen ka ku tiru. Nhos responde-m, gentis. Dja nhos responde li. Polícias di Cabo Verde, nhos ta morre um tras do outro. Kenha ki kenha ki outro, kenha polícia a seguir ki sa morre? Nhos sabe pamodi? É AstraZeneca ki sa mata nhos. Em vez di nhos kumesa ta difende interesse di nhos vida, nhos ta fika ku medu pamodi nhos ta perde trabadju. Agora, trabadju ta dau vida? Gentis, Es kuza li ten tratamentu? E ten tratamentu sin. Agora, polísia sa morre mutu txeu, é ka normal. Ami nunka N odjaba polísia ta morre tudu semana si. Polísia go tudu gordu, ben dispostu, tudu dretu. Bandidu na kadia, ka ten un bandidu ki sta na kadia ki e móre. Bandidu na kadia tudu gordu ta da frikson, trenadu, peli santadu, mó ki sta na Europa. Polísia Ele, sinhor, polísia, si nhos ka djunta mon pa ele, ami N ka sabe kuzê ki Ulisses ta ben pasa, ma Ulisses ta ben pasa, Ulisses ta ben, el ta ser kondenadu. Ulisses faze pior koiza ki podia fazedu pa un país, é envenena se própriu povu. Ami N tene medu di kel situason la ki sta na Kabu Verdi. Pamodi é ka normal, pursoa tanbe sa móre txeu. Ago nhos imajina si di faktu kel prubléma la sta na tudu kes AstraZeneca ki dadu pa pulísia. Imajina si na un dia go kel e manifesta go na 200 pulísia di un bes. Pamodi es tudu es toma-l i nun ningen ka ta papia. Ten un pulísia ki fla-m, el fla-m, Alex, N tene medu, mi N ka se ki dia ki N pode móre. Pamodi el mesmu, en vês di reivindika, el é krê difende se trabadju gó, má se vida el ka sta difende. É pa pulísia xinta faze un dukumentu pa txoma Ulisses, pa poi Ulisses pa ben splika kuzê, kual é kauza di AVC, pa tra konkluzon, pa fazedu un studu, autópsia, tudu, pa pode odja si ta manda buskadu midikamentu, tratamentu pa pa salva povu. É Francisco ki ta ba faze-l, ka? Nhos responde li, é Francisco ki ta faze kel-la, ka? Gentis, pur isu N sa fla nhos, es guvernu di mpd li, é ka nos ki sta tra-l nau, é Deus ki sta ta tra-l. É Deus ki sta kaba ku mpd. Purki es mpd li, kel-li foi un dizastri, e traí-nu nos tudu. Es mpd li faze so mal pa nos povu. N ka sa fala-u di strada, N ka sa fala-u di avion, N ka sa fala-u di barku, N ka sa fala-u di ospital, e faze so mal pa nos povu. Droga omenta, álku omenta, prostituison omenta, kriminalidadi omenta, violensia duméstiku omenta, gravidez prekosi omenta, sida omenta, tudu koiza, agrikultura fika más poku, peska más poku, pastoria más poku, tudu algen ku prubléma, nível di vida vira karu. Agora gósi go, enpreza ki más ta faze dinheru na Kabu Verdi é ken ki ta faze kaxon. Kel-li ki é país própi. Kel-li ki é país. Nhos sabe kantu ki kusta un kaxon? Sentu i tal kontu. Imajina kantu pulísia ki ia móre, kantu kaxon ki el ta bende. N ka fla-u go populason, N sa fla-u so pulísia. I pulísia go ta sta dretu un dia, mo mos fla, el sta papiá kela dias i e txiga mo omi a móre. Alin kel li sin, nhos odja. Xa-m faze-l se anúnsiu propi, pa ken ki ka konxe-l pa sabe. Pa ken ki ka konxe-l pa sabe kenha, kenha ki sta papia del. Nhos odja. Agora go, gente, é, é normal. El é omi dretu. Ulisses Correia Silva, bo é assassinu di povu di Cabo Verde, brother. Inda bu kre konkorre pa bu ser primeiro ministro. Gentis, kel-li é pa bu pensa. Pa bu rapensa. Gentis, kel-li é pa bu pensa. Pa Ulisses Correia Silva sa ta ben konkore. Abo tudu kes algen li ki N ta fla nhos ki sa ta móre. Nu faze di konta komu ka sa fazedu otópsia, ka sa papiadu di ka ka ten ninhun morti ki ka ten kauza, ka ten ninhun kauza ki ka ten ifeitu, ka ten ninhun ifeitu ki ka ten kauza. E, e visi-versa, é interligadu. Ka ta sabedu di tantu kes morti di pulísia, di di infermeru, di profesoris, kes linha di frenti ki dja móre un monti men. Algen ta sta dretu gósi li ta vira si ta fla dja móre, dja ataka dja móre. Tudu na ataka. Ka ten un otópsia pa fla-u kual é razon ki algen sa ta móre. Agora go nu deduzi, nu faze un deduson. Si é AstraZeneca ki sa ta mata algen, Ulisses é kriminozu ô é ka asasinu? Nhos responde-m. Nhos responde-m. No, gente, nhos responde-m. Nu faze un deduson. Ah, AstraZeneca ki mata tudu kes algen li. Ulisses é kuzê? É un monstru ki sta la. Pamodi kantu el ba toma AstraZeneca, staba suspendedu na Europa. Dja staba publikadu. Ami N faze kanpanha, es txoma-m di dodu, médiku txoma-m di dodu, infermeru txoma-m di dodu, profesor txoma-m di dodu, kazu di Paula la baxu txon. Txeu algen ki txoma-m di dodu, sta baxu txon, mortu. Xinó, rapaz txoma-m, algen, N ten un, N ten un família di meu ki fla-m, Alex, abo é ka dotor. E para, e ba para hospital dibaxu di ka se kantu doutor pa ka more, pode ser na stranjeru. Es konsigi salval. E manda mensajen. E fla, Alex, bu tinha razon. N fala, mi N fla bo. Alex, mi N toma, N ka sta pode nen anda, ami N toma 3 doze. Sisa e Jemima Sisa. Kuzê ki debe kontise? Debe tomadu midida na Dilegason di Saúdi, na Ministériu di Saúdi. Kel-li é un prubléma masiva. Guvernu di mpd ka sa responsabiliza pa u ki es faze povu. É es ki leba kel tudu prubléma la. Covid 19 ka sa papiadu nel mas. Nhos ka repara, na Kabu Verdi ka sa papiadu Covid 19 mas. Não, ah, Jacinto Tavares, é boa opinião. Cada alguém tá da sua opinião. A mim nunca pode perdoar ninguém, mas a mim nunca Deus. Que tá perdoa é Deus. Ulisses Correia Silva ainda quer, quer ser primeiro-ministro. Ulisses ainda quer ser primeiro-ministro. Ulisses, bu ka ta xinti vergonha na rostu, Ulisses? Bu ka ta xinti konsiensia ta peza-u? Ah, inda kes algen di mpd ta djunta ku Ulisses ta difende morti di algen. E es ta fla pa ma é mintira, nton pamodi ki algen sa, nunka nu é pulisia ta morre si. Dja N ka sa fala-u na kes otu, N sa fala-u na pulisia. Edson, diputadu di PAICV di Mai, kabesa di lista di Mai, e ba parlamentu, e fai se diskursu, dispos e a Purtugal, e ka ba Mai no, e a Purtugal pa el ten enkontru ku kumunidadi pa el fazeba se aprizentason di kandidatura a prizidenti di Kamara. Na Purtugal e ataka e more. Romeu di Lourdes. Kel-li é duedu, gente. Romeu di Lourdes móre frenti di se mai, sen se mai pode faze nada. É ka dadu ku pou, é ka dadu ku faka, é ka sta duenti na ospital, é ka bebe venenu, é ka faze nada. É ba vizita se mai, é ataka frenti se mai, é móre frenti di se mai. Michel Ange, u pode trosa, puxa, bu, brinka ku mortu, bu sta brinka ku sagradu. Si txiga na bu fidju, ô na bu família, ô na bu mudjer, ô na bo, ki bu sta dentu di ospital, ka bu trosa ku algen nau. Ka bu brinka ku kila. Brinka, nu brinka ku tudu kuza ki ten na mundu, ma ka ku mortu. Algen ta móre sen se dia txiga. Ulisses Correia Silva, inda bu toma 50 milhões di euro pa faze un hospital di ponta di 200 kama. Ah, evakuason zero. Ulisses traze veneno, e ka faze hospital. Si nu tinha kel hospital di na 2016. ki é pa serba fetu sentral na Praia, talvês txeu algen dja salvaba, ka ta moreba. Nhos tene noson di kel-li? Kel-li ki raiu di povu ki nhos é? Ki kabésa ki nhos tene? Na undi ki nhos sa pensa? Mi N ka sabe kuzê ki nhos ten déntu kabésa. Abo tudu kes mortu ki móre déntu di déntu di ospital di Praia, tudu algen ki sa ta móre pamodi ka ten kondison. Carlota móre déntu di ospital. Carlota é jornalista. Ataka móre déntu di ospital. Hospital ka ten kondisons. Inda es é tão mau que essa fez foi transplante de transplante urinária. Ah, de rim ou coisa assim, de coisa de urinária. Ah, vou fazer um transplante. Canto que morre. Ah, nhos responde li. Ele MPD é diabólico próprio, esse é assassino de povo. Gente, nsa pidi nhos dizimola ku convicção. Nhos tudo nhos faze campanha. Nu da tudo voto pa ter maioria qualificada, porque n ten certeza que Francisco ta ba faze es investigação de tanto mortes ku autópsia ta djobedu. Gente, é ka nada do outro mundo. Faze autópsia. Dja morre 2 algen oji. Faze-l otópsia. Tudu nos morre di AVC. Kual é kauza di AVC? Ta djobedu é kuzê. Dispôs manhan ta morre ma X. Ta faze-l otópsia. Tudu rezultadu ta da kel mes signifika ki kel produtu ki mata-l. E toma vasina? Sin. Ki vasina ki e toma? AstraZeneca. Não. Oh, e, e, e Emiliano Veiga, abo centro de saúde Kuzê ki é sentru di saúdi? Ta ta fazedu transfuzon di sangi, ta fazedu xapa, ta fazedu análisi, ta fazedu pikenu sirujia, ta fazedu sirujia, ta inputadu perna, ta inputadu mon. Responde-m. Sentru di saúdi é un é un kau ki algen ta bai da pankada. Algen da un pankada, el ta dadu pontu. Bu ta bai, bu tene dor di kabesa, es ta djobe-u, tudu es ta pasa-u parasetamol. É kel-li ki é sentru di saúdi. Abo sentru di saúdi ta salva algen? Nhos sta na xuxadera. Si ospital di Praia, algen sa ta móre, mo padja dentu del. Kantu algen ki móre ta spera ivakuason? A tenpus un minini, un mininu, kriansa, móre dentu di ospital. E seka, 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 seka ti móre. Grasas a Luis, nhos diskulpa-m, ki ki Dáriu ka móre. Dáriu, oji Dáriu sta baxu txon. Gentis, Michel Ange, só omi ki sa ta móre. Ami N ka se si é só omi ki sa móre, ma ami N odja nha amiga, nha kolega di skola, Fininha, prufesora móre. Ten un monti algen ki móre, irmons. Ten un monti algen ki móre. Un monti di algen ki móre. Sa móre tudu dia. MPD ka tene kondisons. MPD es sta endimoniadu. MPD es sa ta produ, es sa ta ben kodje kel frutu ki es mê ki planta. Deus ki sa ta traze tudu es verdadi li. I N ta kridita ki sin ki Francisco ganha 17 di Maiu pa faze un studu sobri kes mortis di AVC la. Ora, i MPD, MPD ten ki txomadu, es ten ki txomadu pa es presta tudu konta. MPD ka só AstraZeneca. Para além di dinheru, tudu koisa, kontratu, negosiason, nha jenti, na Merka ka ta moredu. Ah, Michel, i Michel Ange, kontinua sima bu sta. Dja N fla-u pa bu kontinua sima bu sta. Kontinua sima bu sta, bu sta na bon kaminhu, dja bu obi? Bu sta na bon kaminhu. Konpara Merka ku Kabu Verdi. Ok? Kontinua, kontinua na bon kaminhu. Ok? Bu sta na bon kaminhu, dja bu obi? Ka bu puxa kel maldison la pa dentru di bu kaza. Bu sta na bon kaminhu, kontinua sima bu sta bai. Dja bu obi? Bu sta na bon kaminhu, Michel Angel. Bu sta na bon kaminhu, kontinua. Mi N ka ten nada faze ku bo. Kuzê ki N krê fla nhos tudu ki sta li? Gentis, nu ten tudu evidensia. di nu vota Francisco Carvalho. É ka só di konpetênsia di Francisco nau. É ka só di trankuilidadi di Francisco Carvalho nau. É ka só di trabadju ki el faze na Kanbra nau. É ka só di postura ki el ta apresenta karaterístika, karáter nau. Situason di país ki ka ta dexa-nu vota na ningen ki é ka Francisco. Kau sta mariadu. Kau sta tudu trapadjadu. Algen sen futuru. Nhos sabe, na, na es últimu mandatu li sai más di 60 mil jovens di Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê ki é kel-la? I txeu jovens ki sai móre la Purtugal. Ami N odja un xis ki ba Purtugal móre la Purtugal. Bu ta, ken ki, kenha ki AstraZeneca sa faze ifeitu? Si kre bu ba lua, el ta matau la lua. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, Ulisses Correia Silva nu ten ki pena-l. Ulisses, el, nen Carlos Veiga, nen José Maria Neves ka faze kuzê ki Ulisses faze-nu. Pur isu ki N ta fla nhos, gentis, Francisco Carvalho e merese un votu di tudu kabuverdianu, e merese un kanpanha di nos tudu. Gentis, pa tudu algen di PSV ntende kel-li, kanpanha ki sta faze é nos, é ka PAIGCV, é tudu algen. Tudu nos sta faze kanpanha. Ka nu spera pa. Un bes era partidu ki ta fazia kanpanha, nhos ka odjaba. Un bes era partidu ki ta fazia kanpanha. Tudu algen ta dipendeba di partidu. Gosi voz di povu ki ta faze kanpanha. Yuga ta faze kanpanha. Bela Veiga ta faze kanpanha. Tudu kes algen. César Gomes ta faze kanpanha. José Rodrigues ta faze kanpanha. Tudu algen ki ta faze live. Tudu algen ki ta faze post. Tudu algen ki ten Facebook. Tudu algen ki ta sta online. Bu ka meste sai na kar. Bu ka meste poi múzika na rua pa sai tras di kóre, tras di polísia, ma un bês ba poi algen pa faze kumísiu. Nau! Ami li N ta atinji más di ki el, más di ki un kumísiu. Nhos sabe? Tudu dia N ka ta sta li. Nhos sabe, N ten live di 40 mil, 50 mil, N ten di 80 mil, N ten di 100 mil, N ten live, un monti live. E tudu dia N ta faze live. Só pa nhos tene noson, N xa mostra nhos live di onti. Só pa nhos tene noson. N faze, N faze un live, es korta-m un live, N ben faze segunda parte. Xa mostra nhos di live di onti, ok? Só pa nhos tene noson. Pare kel-li sinau. Nhos odja kantu algen ki sta na live gosi li. Nhos odja li. N tene nes momentu li, nhos odja li sin ku nha kazaku azul, kel é kel di onti ki sta li, ka? Nhos odja. Kantu algen ki sta li sin li, nhos obi N ta papia. Para N subi volume. MPD sta Iran Iraki guerra. Nhos obi. Nhos odja. Kantu algen ki sta na live. Kantu algen ki sta li si mi. É kal é ki sta ta papia? Para N subi volume. MPD sta Iran Iraki guerra. Nhos obi. Nhos odja. Kantu algen ki sta na live. É kal é ki sta li si mi. Nhos odja. Agora, nhos para. Só pa nhos tene noson, nhos oia un kanpanha ku 6 mil algen, diretu. Nhos ta oia 206 algen li na live, ma é ka 206 algen. Sta li sin i 6 mil algen. Nhos oia live di onti. Kel sugundu live, 9.900 algen. Kel primeru live foi 14.400 algen. Nton, kel-li é sô pa nhos tene un noson, kel-li é sô pa nhos tene un noson di puder di kanpanha ki nu sta nel. Abo, ki kumísiu ki ta poi 6.000 algen? Ki kumísiu ki ta poi 9 mil algen? Ki ta poi 14 mil algen? Ki kumísiu? Agora, N ten live ki nhos oia mas otu di. Nhos oia. Kel-li di ontonti. Nhos odja. Kel-li di ontonti, 20 mil algen. Nhos oia. Kel otu li é di trisontonti, 30 mil algen. Nhos ba ta odja. Kel otu li, 31 mil algen. Nhos odja. Kel-li é mas otu live. Nhos, nhos ba ta odja. Mi ku Manuel Alves, 12 mil algen. Nhos ba ta odja. Kel otu li, 38 mil algen. 19 mil algen. Gentis, pur isu ki N sa ta fla nhos, nhos tudu li si mi. Nhos bai na nhos pájina, kel-li mi ki sa ta, mi ki sa ta alerta nhos. N sa ta alerta nhos. Tudu nhos ki sta li nes pájina di meu, si ami N tene 20 mil, 30 mil, 15 mil na un live, tudu dia N ta tene, ka? Ta aumenta. Nton, kuzê ki ta siginifika? Txeu oji si es subi pa 7 mil, sta na 6 mil inda. Ok. Nton, kuzê ki N sta fla nhos? Abo na bu pájina, para alén di bu ta konpartilha nha live, poi, faze post. Panha, bai na pájina di Francisco, bu panha koizas na pájina di PAICV, bu panha kel ki ta Francisco sta ta papia, mo kel, dja N ganha-l un bês, dja N ganha-l dos bês, agora N ta ganha-l três bês. Poi na bu pájina. Konpartilha-l. Kanpanha gosi bu ka ten ki ba kore tras di karu, ba sai na rua. Abo, ami ku kel un tilifoni li ki N tene nha frenti, djentis, N ta alkansa ti Xina. Si sa kabuverdianu la Japon, e ta pode odja-m atraves. Ten un mos la Japon ki ta odja nha live senpri. Ta da-m grasa del. E la Japon e ta odja nha live. Ten un tanbe la Xina ki ta odja nha live. Nton, nhos tudu ki sta li, nhos panha kes, kes, kes ril di Francisco, nu faze kanpanha, nu, nu multiplika-l. Pamodi, óra ki abo bu poi Si bu poi na bu pájina, bu ten 5 mil algen. Si 4 mil algen odja, e ta panha na kel 4 mil, un 2 mil ô 1 mil ta panha ta ta poi na se pájina. Kada pájina na mil ten más 5 mil. Bu ta faze mil ves 5 mil, nhos ba ta odja. Asin, nu ta da MPD na txon má bedju. Ka nhos fika ta spera so pa voz di povu pa nhos ben odja live. Reinaldo Furtado faze post, skreve Francisco Carvalho, panha foto bu poi. Pamodi el e MPD ka sta purdua ningen. MPD, bu, si bu tene medu, mas tene konsiderason pa bo, Ulisses ka ta purdua nen ken ki sta djuntu ku el konta mas bo go ki ke ka konxe. E Eliano Veiga, abo mo ki nta fau si Abraão podu ou ka podu, si lista ka sai, MPD ka sa xa lista sai, lista ka ta sai. Gente, u ki nsa fala ku nhos é mas importante. Nu, nu kria, nu, nu ta faze moda mikróbios ta reproduzi pa sugundu. Si nos tudu nu panha foto di Francisco, Si nos tudu nu panha post di Francisco, nu panha kes reel ki el vizita na merkadu, poi na bu pájina. Nhos odja li. Abo kel-li, bu ta ben li nha pájina, nhos odja. Nhos odja. Kel-li é fa... Nhos odja, nhos odja un koisa li, jenti. Dja nhos odja kel-li na nhos vida? Kel-li é un vizita di Francisco António ti na merkadu, nhos odja. Nhos ba ta odja. Gentis, é, é, kel-li é gravi propi. Nhos odja la. Abo tudu kel-li bu ten ki tene na bu pájina. Nhos odja mudjer li. Nhos odja dentu rostu kel mudjer la. Nhos odja pamodi kel mudjer la ta kridita na Francisco. Nhos odja li, gente. Nhos odja rostu di mudjer. Te klaru, speransa, alegria na rostu. Nhos sa ta odja, gente. Nhos odja. Gentis, nhos é mudjer bé, mudjer grandi ku se panu maradu na sintura. Mô pa altura, nhos odja povu la, povu alegri, nhos ba ta odja, nhos ba ta odja, nhos odja. Kel é un vizita ki Francisco faze na rua. Nhos sa ta odja, gente. Abo tudu kel-li nhos debe tene publikadu. Nhos odja la. Kel é ekipa di Francisco. Nhos é mudjer di Francisca la. Nhos é mudjer di Francisco la. Nos primeira dama. Kel-li, gente. Nhos odja. Kel-li ki é nos primeira dama. Mãe, bonita agora. Nhos odja la, gente. Nhos é primeira dama la. Nhos é nos primeira dama la, gente. Nhos sa ta odja. Kel-li é Helena Alfama. Helena Alfama, também di ekipa, nos time. Bom, eu ligo, mulher de Francisco Goi, nice, nhos odja li, gente. Francisco, só que eu sinto ciúmes. Eu não te respeito a mulher. Nossa primeira dama. Gente, nhos plan lá, gente. Nhos odja lá. Odite, simples. Eu mereci respeito de nós tudo, gente. Não há, não há também mais. Nhos odja mais outro. Quer dizer, só alguém que encontra com Francisco. Nhos odja li, gente. Kel é un vizita ke faze. Tudu kel-li nhos ten ki tene na nhos pájina. El é, nhos é Francisco, el, nhos oi, algun dia nhos oia Ulisses ó José Maria Neves ku ses mudjer asi na rua? Nhos odja la. Francisco na meiu di algen ku se mudjer, e se mudjer la. Nhos odja li, gentis. Gentis, umildadi é un koisa spesial. Gentis, un koisa ki N sa ta fla nhos muitu inpurtanti. Nen omi ki é ka pulítiku ka sa ta poi se mudjer djuntu ku el pa anda kel ki fari go kel go ki é pulítiku. Omis ta suku, sim, omi kriolu ta sukundi ses mudjer, nhos sabe ka? É poku omi ki ta anda ku se mudjer tudu kau. Nhos odja li, kel-li ki é izénplu, izénplu pa tudu diputadu. Nhos odja li, Francisco, tudu algen konxe se mudjer, xa N abri-l más grandi pa nos tudu pode odja pamodi ken ki é mudjer di Francisco. Nhos odja es dos la. Nhos odja li, gentis. Kel-li é ka un beleza, gentis. Nhos, nhos fla-m ki tal la? Ah! Gentis, é kel ómi li ki nu ten ki da konfiansa. É kel-li. Pur isu ki N ta fla nhos, nhos ba panha fotu di mudjer di Francisco, di Francisco, di se ekipa, di se Janira, di tudu algen di PAICV. Nu sobra na nos pájina pamodi abo Facebook, Facebook ta multiplika-l. Abo di kada post ki bu poi, un 200 algen, 300 algen ta odja-l. Si algen na kel 200 algen, 300 algen, 50 ta panha-l, ta poi na se pájina. É más un 200 ô 300 ô 1000 algen. Na kada un di kel 1000 algen ta torna multiplika-l. Ker dizer, nu sa ta inkuti, nu sa spadja. Bu ka meste sai di kaza. Bu ka meste ba bisti kamizola pa anda na rua mo dodu, prigu dadu pankada, prigu karu ten dizastri. Bo ki sta na Fransa, bu ta faze kanpanha la Kabu Verdi. Ami, N sta na Merka, nha kanpanha mundu interu. Sen viaja, sen munta avion, xintadu na nha na nha kadera, kel kuadru li é Wise ki da-m, bandera di Kabu Verdi, kel é un t-shirt Amílcar Cabral ki Melanie Casa kre txeu, loja kre txeu ki da-m kel kamizola li, ma N tene-l li prindadu pamodi kel é nos Amílcar Cabral ki N ka ta brinka kel. N ta faze nha vídiu ta ta alkansa tudu kantu. Tudu mundu ta odja vídiu. Ulisses ta odja vídiu, Zé Maria Neves ta odja vídiu. Gosi li N ta manda un dos kuza brutu pa Zé Maria Neves, kel óra dja es ta korta, es ta ba leba Zé Maria Neves so pa bo. Eu kuzê kel-li ki es papia di bo li? Ah, si N papia ki kuza duba, N ten txeu segredu. N ten segredu ki ta poi kau kabésa baxu, ma ka vale a pena. Gosi li N ta fla un kuza di Ulisses ki é violentu. E tene ses katxorinhu tudu li. Abo pulítiku ta vive di katxorinhu a volta del. Nhos sabe kel-li? Pulítikus ta vive di katxorinhu. Es pode ka sa ta oia live, ka? Ma so N poi un kuza, moda Ulisses, N fla ki Onda Amarela fla ki Ulisses é asionista maioritáriu di Kabu Verdi interu. Ulisses ten ki odja-m ta fla pa el pode leba tribunal, ka si? Es ba korta live, nhos a leba nhos mai, fidjas da mai. Ti na tilivizon, es poi na tilivizon di Kabu Verdi pa intimida-m, pa pô-m medu. Mo mi medu é kantu N sta na mundu di loukura, N ka matadu, é kel-li ki N sta matadu. Amigo mi, gente, é ka nada não. Medo perde. Ami kel vontade de odja um Cabo Verde para todos ganha li, ka tem nada ki ta tadjan. Nha mãe poi joelho na txon pidin dizimola pa N para di faze live. N fla mamá, Deus ki tenen nes mison. Si bu ta morre, bu ta morre pamodi Live N ta kontinua ta faze. Nhos sa ta odja un kuza? AstraZeneca ki mata nha mai. I nha mai ka fazedu autópsia. Pamodi nhas famílias fla ki nha mai fla pa ka fazedu autópsia óra ki el móre. Agora algen mortu ten puder sobri autópsia? Si el tene un prubléma ki é un vírus ta mata tudu algen ô un prubléma, el ka ta fazedu pamodi bu ka krê, kes otu algen ta kontinua ta móre, ka sin? Kel-li ki é país. Un país di bandidu, un país di asasinu, un país di kuruptu. Kantu koitadu ki sa ta móre. Guvernu di mpd, abo kenha ki fadja na saúdi, e fadja na tudu kuza. Abo sen saúdi gomo bu ta viaja, abo sen saúdi gomo bu ta trabadja. Abo bu ta trabadja sera ki polísia, polísia sta móre un tras otu. E sa ta trabadja. Abo sen saúdi gomo bu ta vive. Ah, é por isso N sa fla nhos, tudu nos nu djunta pa nu da Francisco kel votu maioritáriu. Na, ó Clarice Varela, Abraão Vicente ba trata di se tras. Algen ten tempu di Abraão Vicente? Ba trata di se vida. Kenha ki Abraão Vicente sa ben ngana? Abraão Vicente nen lista ka sa ta konsigi entra nel dentu MPD, el sa ben intimida algen ku kuzê? Eu pensa algen é kriansa kuzê? É liberdadi. É ka txoma Francisco di bandidu. E ka txoma Francisco di ladron. E ka txoma Francisco di kuruptu. Omi ma kuruptu di Cabo Verde. Abron ka fla pamodi Francisco. 4 anu di mandatu. Bon, si Francisco na 4 anu é mas kuruptu di ki di MPD, kel-li dja kel-li é inposível. Ka ten ningen, ka ten ningen na Cabo Verde, na Câmara Municipal, pa ser mas kuruptu di ki primeiro ministru ki ta goberna país ki ta pega milhons e bilhons na mon. Bo ka sta bon di kabesa. Francisco ta pega kuzê? Francisco nada ka ta pega. E kel poku dinheru ki ta pega nem ka ta txiga pa paga funsionáriu. Kuzê ki Francisco ta pega? Abo un kinger, du, un kinger, dus, 22 milhon di dóla. Un merkadu koku, 3 milhon di dóla. N ka sabe nem mas, n ka sabe nem mas otu kuza. Cabo Verde interilha 40 e tal milhões. Agora Câmara Municipal, Câmara Municipal de Praia ta vive de ajuda. É, é, é ka imigrante que manda content, e, e manda ambulância, ambulância para Câmara. Agora é ka tempos de que dar mais um carro para para polícia, porque a adega que das ambulância. Agora Câmara de Praia que tem dinheiro. Não de que tem dinheiro. Pamodi? E ta na orsamentu di Stadu, e ten se dinheru sima tudu otu kamara ten. E. So ki Ulisses korta tudu pra kaba ku tudu kes apoiu ki kamara di Praia pudi tinha. Ago Francisco, mo ki na undi ki, nhos risponde-m, na undi ki Francisco ta atxa dinheru di kamara? Abo kamara sta xeiu di dívida di Oscar. Francisco sa paga. Pô, mãe li, abo, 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 abo é desgraciado, pô. Abo Francisco que vai paga, ele, nho, nho sei um coisa. Francisco que vai paga loja vendido dentro do mercado de coco. Francisco que vai paga chão vendido lá na, lá na Gamboa, que 71, está em 71, 72 mil conto, ki e Ulisses Correia Silva toma de, cada ka, ka, toma terreno que é na Tui toma na Tui não, mas aquela empresa chama é Tui, ka? Eu não esqueci o nome, não, Tui é de avião. Um coisa assim, um, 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 eu não esqueci o nome dele. Que é de sal, que é um coisa turístico de sal. Ulisses ka rekonhese venda, ma dinheru é ka da pa tras. Francisco ta paga 2 mil kontu tudu mes. Abo merkadu di koku, kes tudu aju, kes tudu, nho lembra, dinheru di merkadu di koku é ka, é ka kai di seu. É tudu empréstimu na banku. Ken ki sa paga dívida di merkadu di koku? É nos. 4 mil kontu, 4, 4 mil, 4, 4, 4 milhon di dóla ki kumesa i tirmina na 13 milhon di dóla. Agora sem merkadu. Inda es bende loja dentro di merkadu. Francisco, dívida ki es sa ta paga di Kambra di Oscar, inda bon ta txoma-l di ladron. Nhos responde-m. Inda Oscar ta txoma-l la tur in tur. Não é um nome assim, não. É que tur, é tur um coisa assim. Dja N skese nome. Di, é tur um coisa assim. Nhos sa ta odja. Nton, kuzê ki ta kontise? Abron ta fla Francisco. Abron fla Francisco é omi más ladron di Cabo Verde. Na tilivizon di Cabo Verde. Na rádio di Cabo Verde. Bom, ele go. Abron. Abo é disgrasiadu brother. Abo ku um monstro dentro di MPD la, Ulisses. Na tour, sim. Abo ku Ulisses, ku Olavo, ah, ku Eurico Monteiro, ki bende propriedade na Portugal, ku Carlos Veiga, ku Livramento. Bo mos, mo credo propi. Agostinho, ki kaba ku, mo ki se pa kel kau txoma? Enaf, ka? Enaf. Agostinho kaba ku Enaf. San Enaf, si, ki el era presidente. Francisco Carvalho, ki ta fla Francisco é ladron, é so algen di MPD, nhos ka odja? Nhos ka atxa stranhu? O Cid nunka fla Francisco é ladron. PP nunka fla Francisco é ladron. PTS nunka fla Francisco é ladron. Ki ta txoma Francisco di koruptu é só MPD. Povo nunka txoma Francisco di koruptu. Gentis, é stranhu. É stranhu. Nhos ka atxa? Nunka povo txoma Francisco di koruptu, di ladron. É só algen di MPD, diputadus, menbrus di governu. Tur i tur, tur i tur, tur i tur, ya, tur i tur. Tur i tur, ya, tur i tur. Nton, gentis, kuzê ki N krê fla nhos li? Pur isu ki MPD dja sta na reta final. MPD sta na agonia. Ningen pa ka xinti pena di MPD. Pa tudu nos nu faze nos kanpanha, nu ba vota Francisco Carvalho. N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, muitu bo noiti, tudu algen da un dedu pa altura pa es kanpanha ki nu sta ben kumesa Francisco Carvalho pa nos primeru ministru di Kabu Verdi. Tudu nos da dedu pa altura. N kre oia tudu mundu ta da dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Kel é votason ki nu sta nel. Tudu algen pa da votu pa da pa pol azul Francisco Carvalho komu nos primeru ministru di Kabu Verdi. Djentis, N kre odja nhos tudu ta da dedu pa altura Francisco Carvalho. Lista di MPD. Tudu algen pa da dedu pa altura Francisco Carvalho, nos primeru ministru di Kabu Verdi. Tudu algen. N kre odja tudu algen nu fitxa live. Djentis, N kre odja tudu algen pa nu fitxa live. Tudu algen pa nu fitxa live. Francisco Carvalho, primeru ministru di Kabu Verdi. Tudu algen pa fitxa pa nu pol tudu azul. Tudu algen djentis. Pamodi Francisco Carvalho meresi nes momentu li nos konfiansa. Francisco Carvalho nes momentu mestenu. Dispos go el go el ta ben trabadja pa nos. Si nu kre Francisco pa trabadja nu ten ki pol la. Ok? Nton ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, un beju grandi, un Kabu Verdi para todos. Viva Francisco Carvalho, viva PAICV, viva mudansa, viva imigranti, viva povu di Kabu Verdi, viva tudu nos ki sta nes luta li pa transformason di Kabu Verdi. A vitória é serta, a luta kontinua. A vitória é serta, a luta kontinua. A vitória é serta, a luta kontinua. Nos téra é pa nos povu, nos téra é di nos povu. Nos téra é pa nos povu, nos téra é di nos povu. É ka mpd, é ka Ulisses, é ka Olavo, é ka Abrão, é ka Luís Carlos, é ka Alcides Pina, é ka Janine Leles, é ka Joana Rosa, é ka kel otu ómi ma ki txoma Isa Costa, é ka Manuel Barbosa, é ka Austelino, é ka menu, menu ki mata galinha, menu ki mata galinha di oru. ta da ovu di oru. Nton, Kabu Verdi é di nos. Kabu Verdi é di nos. Nu tene-l na nos mon, djentis. Dia 17 di maiu nu ta ntrega-l na Fransisku. 17 di maiu tudu algen na Fransisku. 17 di maiu tudu algen na Fransisku. 17 di maiu tudu algen na Fransisku. N ta faze live. Djentis, N ta faze live 17 di maiu óra ki ta ben dadu kel vitória. Pa nu sta tudu djuntu, ok? Ku grasa di Deus, uma boa noite. Nhos kompartilha, nhos faze post na nhos pájina, nhos faze kampanha pa Francisco Carvalho, ok? Pamodi é un luta di nos tudu, é ka di PAICV, é luta di kabuverdianu. Thank you, thank you, Deus ku nos. Love you guys. Tchau.